Countryman, I been promise you say I go dey bring you update for wetin dey happen for Flourish Estate. You know me, when I promise, I dey keep my promise. The last time wey we come here na two houses dem don dey build. See the first house, e dey DPC, the person don even fill. The second house sef, development still dey knack am dey go. The owner of the house don put tank stand. Oh, see building. I dey imagine how this place go dey when dem finish am. Na the third house, the person don dey already build im own. I no know wetin make you dey drag your leg. Come buy land for Flourish Estate, make you sef build for here. You go like am.